O, bore da bawb. Sut da chi? Dwch chi ni gael gweld pwy sy yna efo ni bore yma. O'n i ddisgwyl rhyw 2 funud bach i'ch gweld chi yn dod i fewn. Yn gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Nhw'n falch iawn bod o'n i am ddeud bod ti wedi stopio bwrw, ond dim cweit na chdi. Mae'n edrych reit ddigalon allan yna, ond ella'n cweit mor ddigalon ag oedd hi drwy dydd oe. Mae gen ni rhywun newydd ymuno fo ni. Sgwni pwy sydd gynno ni. Ein cael gweld. Ein ni gael. Dyma ni. Mae'n nhw'n i gychwyn beth bynnag. Mae yna fwy ohonoch chi'n ymuno wan. O, dwi'n mynd gwybod amdana chi. Bore da Ciaran Owen, bore da Irlys. Braf cael eich cwmni chi. Wan, ta, dwi'n mynd amdana chi. Ond, da chi'n gwybod be? Dwi wedi mwynhau cael nofio yn ystod yr wythnosa dwytha yma. A da chi'n meddwl, ti'n mynd i'r pwll nofio nan? Wel, dwi ddim wedi bod yn y pwll nofio. Dwi ddim wedi bod yn y pwll nofio ers, drost flwyddyn. Ond dwi wedi bod yn nofio yn y môr, a dwi wedi bod yn nofio mewn llyn. Waw! A dwi'n siŵr bod chi'n meddwl, wel, ia, mae'n iawn nofio yn y môr a'r llyn pan mae hi'n dywydd braf. Dwch chi be? Fi eisiau nofio hyd yn oed dydd Iau dwytha. Yn mis Hydref. Ond wrth gwrs, mwyn cael nofio pan mae hi yn oer, da ni angen dipyn bach o help. A dwi eisiau dangos i chi yr ger dwi wedi gael mwyn nofio. Ydych chi'n barod? Reit ta, dyma ni un peth dwi wedi gael. Ydych chi'n weld o? Ydw i yn stwffio'n hyn i mewn i hwn. Dwi'n gorfod cael rhywun i reid i'w troed ar yng nghefni ac yn strapio fi fyny mwyn i fi ffitio fewn i fy wetsuit. Reit ta, dwch chi ni gael gweld. Bawd i fyny, faint ohonoch chi sydd efo wetsuits? Oes rei ohonoch chi efo wetsuits? Rei ohonoch chi blant efo wetsuits? Wel, maen nhw'n bethau arbennig o dda. Ond pan o'n i'n nofio dydd Iau, o'n i'n sylwi un peth. Oedd yng nghorff i'n gynas braf, ond oedd yn rhaid i'n oer fel cerig a nilo fi'n oer ofnadwy. Ond mae gen i rhywbeth arall, dwi eisiau chi gael gweld. Rhywbeth arall dwi'n gwisgo i fynd i nofio. A mae hwn yn ffantastig. Chi'n barod? Chi'n gwybod beth i hwn? Mae hwn yn cael ei alw yn float. A beth ydych chi'n neud ydy, ydych chi'n gafel na fo, a ydych chi'n ei rwymo fo o gwmpas y chwast, ac yna ydych chi'n gadael i hwn ddod yn yr môr neu'r llyn tu ôl i chi fel hyn. Wel, dwi'n falch iawn bod gen Elan, mae gen ti wetsuit Elan, mwyn i ti gael mynd i nofio pan mae'r tywydd wedi oeri dipyn bach. Wel, mae hwn, y float ma'n beth arbennig iawn, achos do'n i'n di dall o'r blaen, achos dwi'n mond newydd ddechrau defnyddio fo. Ond pan mae rhywun yn nofio, da chi'n gallu cael rhyw rest bach fel hyn. A da chi'n cael gafal yn y float a meddwl, neu gario ymlaen i nofio mewn rhyw spel bach fel arfer pan dwi wedi mynd rhyw 10 metr a dwi'n gwirtha chi. Con chi feddwl bod fi rhyw nofraig o fri, felly. A dwi'n meddwl, dyna ni, llai dipyn bach pellach. Bore da Aunty Dale. Bore da, dwi'n meddwl bod Lowri a Owain efo ni hefyd. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi. Codwch eich bodia. Dwi newydd ofyn i chi blant, faint ohonach chi sgan wetsuit, achos dwi newydd ddangos y float dwi'n ddefnyddio i nofio yn y môr a'r llyn, a dwi hefyd wedi dangos, waw, flashy iawn, ond fy wetsuit newydd, sydd gobeithio yn mynd i alluogi fi i nofio hyd yn oed yn y geia. Rwan ta, dio ddim yn syndod gyda i, da chi'n gwybod, bod Iesu Grist, mae yna lot o'r storis da ni'n glywed gen Iesu Grist yn digwydd ar lan y llyn. Ac mi oedd o yn arbennig felly, mae o'n galw pobl i'w ddilyn o, mae'n galw bobl sy'n bysgotwyr, oedd yn pysgota ar lan llyn Tiberias neu llyn Galilea. Ac mae yna lot fawr o straeon
yn ymwneud â Iesu efo'i ddisgyblion ac efo'i ffrindiau penna ar lan y llyn. A mae yna rhywbeth yn mynd o'i le, sbiwch. Ydych chi'n gweld? Ydych chi'n meddwl bod y disgyblion yn edrych yn hapus? Na, chdi'n dydyn nhw ddim, na chdi'n na deud gwir, nhw'n edrych yn ofnus iawn, ac o'n i wybod pam fy nhw'n teimlo mor ofnus. Fel o'n i'n deud ar y dechrau, gafon ni dipyn bach o storm yn fama ddoe, yndo? Daru ni gyd siŵr o fod gael diwrnod eitha diog, do? Llaw i fyny pwy fi oedd jyst yn eistedd o flaen y tân, neu yn darllen, neu jigsaw, neu yn edrych ar y teledu, neu'n coginio, neu'n neud chutneys. Dwi'n yn siŵr iawn beth ar i chi, ond daru ni wneud fawr fwy na hynny. Daru ni fentrem der ci am dro am eiliad. Ond ni falch iawn o gael dod yn ôl at y tân. Ond dyma mae'r stori arbennig yma yn deitha ni. Roedd yn ddiwrnod perffaith. Roedd yr awyr yn las, wahanol iawn i heddiw yma, a'r llyn hefyd. Ac roedd awel fwyn yn chwipio brig y tonnau, nes ei bod nhw fel sebon gwyn. Eisteddai Iesu ar lan y llyn yn siarad â'r bobl am Dduw. Duw yw eich tad chi, meddai. Mae'n gwisgo blodau mewn lliwiau hardd. Mae'n gwneud yn siŵr fod yr adar yn cael digon i fwyta. Ond ydych chi yn feibion ac yn ferched iddo? Ydych chi ddim yn credu y gall lle ddilladu a'ch bwydo chi hefyd? Felly, a dyma di'r peth pwysig mae o'n dweud wrthyn nhw, felly ymddiriedwch ynddo a peidiwch a phoeni am bethau. Meddyliwch mae Iesu Grist yn deud wrtha ni, dwi eisiau chi drystio yna fi, dwi eisiau chi ymddiried yna fi, a dwi eisiau chi beidio poeni am bethau. Dwi'n eisiau chi boeni am beth ydych chi'n mynd i fita, neu beth ydych chi'n mynd i wisgo, jyst peidiwch chi a poeni. Erbyn i Iesu orffen dysgu, roedd o wedi blino. Felly galwodd ei ffrindiau agosaf ato, a dyma nhw i gyd yn mynd i mewn i long a chwilio am adre dros y llyn. Ac orodd Iesu ei geg. Rhoddodd ei ben i lawr, ac i sir tonnau a sigl y llong. Aeth i gysgu. Roedd hi'n ddiwedd y dydd, diwrnod perffaith. Ac yna'n sydyn, doedd y diwrnod ddim cweit mor berffaith. Trodd yr awyr yn ddu, a'r llyn hefyd. Chwipiodd y gwynt gwyllt y tonnau nes bod nhw'n fawr ac yn fygythiol. Gwirodd y llong i'r dde, gwirodd y llong i'r chwith, aeth i fyny ac i lawr, roedd hi'n siglo cymaint nes i ffrindiau Iesu gredu'n siŵr a bydden nhw i gyd wedi boddi. Ond cysgodd Iesu drwy'r cyfan. Cysgu drwm ar wahân i amball chwrniad bach. Iesu! Iesu! Galwodd ei ffrindiau o'r diwedd. Iesu! Deffra! Da ni gyd yn mynd i foddi! Deffrodd Iesu. Eisteddodd i fyny. Yna rwbiodd ei lygaid a sefyll. Roedd hi'n dipyn o gamp i unrhyw un sefyll ar ei draed. Ond fe safodd Iesu. Ac yna'n ddistaw, dywedodd wrth y gwynt. Tawela nawr. A dywedodd wrth y tonnau. Setlwch lawr. Ac fe wnaethon nhw. Yna trodd Iesu at ei ffrindiau a dweud, doedd dim eisiau i chi fod yn ofnus. Doedd dim angen i chi bryderu. Y cyfan oedd angen i chi ei wneud oedd ymddiried yno fi. Edrychwch, mae popeth yn llonydd. Ac mi roedd y môr yn las, a'r llyn hefyd,
ac roedd y tonnau bach yn tasgu'n hapus wrth ochr y llong. Roedd yn ddiwrnod perffaith unwaith eto. Wel, dych chi'n meddwl be, dwi wrth y modd efo'r stori yna. Mae'r stori yna yn neud i fi deimlo'n ddiogel iawn. Achos mae'r stori yna'n deitha fi yn syml iawn. Hyd yn oed pa mae bywyd a pa mae pethau a da ni'n gwybod bod hi'n wahanol iawn ar bob un ohono ni. Mae'n wahanol yna chi blant ar ôl mynd yn ôl i'r ysgol. Di'r ysgol ddim cweit fel oedd o efalla amser yma flwyddyn dwytha. Ond mae Iesu'n deitha ni, peidiwch â poeni. Sym eisiau chi boeni am y pethau yma. A mae'n bwysig iawn na da ni ddim yn poeni am y pethau yma. Wel, o'n i'n deitha chi bod fi wedi cael yr ger mae gyd yn dar y llyn, bod fi wedi cael yr wetsuit yma, a bod fi hefyd wedi cael y fflot. Dyma ni. Dwi wedi cael y fflot. Ac mi oedd y fflot yma yn anhygoel, achos, da chi'n meddwl weithiau, do'n i'n mynd tro allan yn ofio'n braf i ganol y llyn, a wedyn dwi'n meddwl, na i sefyll i fyny yn y llyn am 2 funud bach, a na i just, werthfawrogi pa mor hard di'r olygfa. Help! Dwi'm yn gallu reid yn rhaid lawr ar y llyn. Dwi wedi mynd allan o nymder. Be dwi'n neud rwan? A da chi'n gwybod be o'n i'n cael neud? Gan bod gynnau'r fflot. O'n i'n gallu gafal fel hyn yn y fflot. A cael gorffwys. A cael peidio poeni am dipyn bach nad o'n i ddim yn gallu cyffwrdd gwaelod y llyn. A dyna'n union mae Iesu Grist yn deud wrtha ni. Os newch chi ymddiried yna fi, hyd yn oed, bod chi wedi mynd allan o'ch dymder, bod na efalla storm ar y llyn, efalla bod pethau'n gallu bod yn anodd i ni, a bod pethau trist yn digwydd. Mi dwi eisiau chi afal yna fi, a dwi eisiau chi ymddiried yna fi, achos ydw i yn eich cadw chi yn ddiogel. Ac felly, pam da ni'n meddwl am y stori, y storm ar y môr, mae o'n dweud yn syml iawn. Dyma mae'r stori'n deitha ni'n de, doedd dim eisiau i chi fod yn ofnus. Doedd dim angen i chi bryderu. Y cyfan roedd angen i chi ei wneud oedd ymddiried yna fi. Edrychwch, mae popeth yn llonydd. Waw, a ma'n hygoel. Ac fel efalla da ni'n meddwl, am yr wythnosa'r misoedd nesaf yma, dwi just eisiau ni gofio hynny. Mae yn Iesu Grist ydyn ni'n ymddiried. Ar y llyn o'n ni'n ymddiried yn y fflot, ond yn bywyd o ddydd i ddydd ydyn ni'n ymddiried yn Iesu Grist. Wel, blant, dwi yn ddiolchgar iawn, mae yna rei ohonoch chi, ac ar grŵp chat yr Ysgol Sul, mae yna lyniau surprise i gael i ni. Diolch yn fawr iawn i chi am anfon y lluniau hynny. Dwi'n gwybod bod Gethin, Thomas a Sara wedi anfon lluniau ohonyn nhw ar y llyn mewn kayaks a pawb yn ei wetsuit. Ac mae gennym ni lyniau newydd ddod i fewn gen Elan hefyd. Ac os ydych chi eisiau anfon lluniau, gnewch hynny i'r grŵp chat am i wela ni nhw. Bore da Angharad, sut wyt ti? Ac penblwydd hapus arbennig iawn i Elin. Penblwydd hapus i ti, Elin, o'n i'n gweld efo ti wedi cael cacan special. Waw! Swn i licio swn i wedi cael cacan penblwydd fel ges ti. Ti di fi gael gofyn i ti, oedd y cacan penblwydd yn flasus? Oedd hi? Oedd? Ardderchog. Penblwydd hapus iawn i ti. A penblwydd hapus hefyd i bawb sydd wedi cael ei penblwydd yn ddiweddar yma. Efalla bod rai o'ch teuluoedd chi wedi cael ei penblwydd. Yna, da ni'n dymuno penblwydd hapus iawn i chi. O, da ni'n mynd i gael gair bach o weddi rwan. Rwy'n rhoi 2 law fe'i gilydd. A da ni'n mynd i weddio yn benodol. Oedd, dwi'n falch bod y gacan yn flasus. Da iawn, ardderchog. Da ni'n mynd i gael gair bach o weddi. Da ni hefyd yn mynd i ofyn rhywbeth arbennig heddiw yma. Ynde?
A dwi eisiau chi ddeud amen ar y diwedd, achos dwi'n mynd i ofyn i Dduw yn helpu ni i beidio poeni gorfod am bethau. Oce? Da chi'n barod i wneud hynny? Da chi'n codi bawd? Ardderchog. Dwch ni gael ei dwy law ei gilydd. O Dduw ein tad nefol, da ni'n diolch i ti am y stori yma. A da ni'n diolch i ti fod Iesu wedi dweud wrthon ni bod ni'n cael ymddiried yn y fo, bod ni'n cael trystio yn y fo, ac i fod o'n mynd i'n helpu ni i beidio poeni am bethau. Ti'n gwybod fel yda ni, da ni'n gallu poeni am gymaint o bethau. Da ni'n gallu poeni be mae bobl yn feddwl ohona ni. Da ni'n gallu poeni weithiau be di bobl ddim yn feddwl ohona ni. Da ni'n poeni am sut da ni'n edrach, pa ddilla da ni'n mynd i wisgo yn y bora, be da ni'n mynd i fwyta. Ond weithiau hefyd, da ni'n poeni am bethau go iawn. Da ni'n poeni efallai bod rhywun yn sal, neu da ni'n poeni bod rhywun yn anhapus. Neu falla bod ni'n poeni fod na lot o sôn am bethau trist yn y newyddion. Ti'n gwybod am be da ni'n poeni. Ti'n gwybod yn well na neb am be da ni'n poeni. Ond da ni'n gofyn i ti'n helpu ni pam ydyn ni yn poeni i ymddiried yn Iesu Grist ac i ddweud wrtho fo am bob dim sydd yn boen i ni. Da ni'n diolch i ti o dad. Da ni'n diolch i ti bod ni ddim yn gorfod bod yn y storm ar ben yn hunan. Na da ni ddim yn gorfod bod fel o'n i'n sôn yng nghanol y llyn wedi mynd allan o'n dymder heb ddim byd i'n cadw ni'n saff. Ond yn bod ni'n cael ymddiried yna ti. Diolch i ti o dad. A da ni'n gofyn i ti edrych ar yn hola ni ac edrych ar ôl yn teuluoedd ni yn ystod yr wythnos sydd i ddod. Bydda efo ni pam ydyn ni adra, bydda efo ni pam da ni'n yr ysgol yn cael hwyl efo ffrindiau ac yn cael dysgu lot o bethau newydd. Bydda efo ni, y rhai ohono ni sydd yn rieni ac yn deuluoedd, bydda efo ni fel da ni'n gweithio. Bydda efo ni fel efallai da ni'n ofnus i fynd o un lle'r llall. Bydda efo ni, bydd yn gwmni ni. A da ni'n gofyn hyn i gyd ac yn gofyn hefyd yn deud sori am beidio wneud rei pethau hefyd. A da ni'n gofyn hyn i gyd yn enw Iesu Grist, yr un a dawelodd y storm, yn ei enw fo. Amen. Amen. Wel, dyna ni. Da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn i gael eich cwmni chi. Mi fydd na ysgol Sul fel hyn yn para. Da ni'n mynd i barhau i wneud pethau. Mi fydd Hyw yn deud stori wrtha chi wsos nesa. Ac yna wythnos wedyn, dwi'n iawn i ddeud, mi fydd na ryw fath o ddathliad diolchgarwch. A fi hwnna rhywbeth dipyn bach fwy special. Ac yna efallai gawn ni ryw brec bach yn ystod gwylio hanner tymor. Ynde? Felly, mae'n braf iawn cael eich cwmni chi. Os da chi newydd ymuno, na i orffan yr fideo live yma wan, gwch chi edrych arno fo o'r dechrau. Dio ddim yn hir iawn, mae'n para ryw chwarter awr. Ond mae'n braf iawn cael eich cwmni chi. Dwi off i capel rwan, gan bod fi'n cael mynd ac yn cael neud hynny'n ddiogel. Mae'n dda'n neud siŵr bod fi'n gwisgo'n masg, a da ni'n edrych ymlaen i gael cymyn hefyd. Felly fi'n neud siŵr bod fi'n mynd a'n mara efo fi hefyd. Ond yn y cyfamser, hwyl fawr i chi blantos. A jes cofiwch, da ni ddim angen poeni. Hwyl fawr i chi. Ta-ra!